Bay of Bengal, Bengal Sea, Tonkin Sea. O agi je tongmani tabuk boro jaga sokha. Bidesh montri Jaishankar jok borok o map no pura scan khaiwi tabuk part ke part alka khe phunuk bisinai bo amno ungkha bibag. Bongobosagar yang digi, poschim digi Cooch-Behar, uttor purbo khe nini Chin Porbot, purbo, uttor konao Thailand, dokhin purbo konao Arakan. Age je rajyo tongmani, o rajyo prachin Tribek, o odhikar tongmani prachin Tribek, Prayag jagao je rajotto khai phaimani, 90,000 borgo kilometer tongmani, o 90,000 borgo kilometer boro jaga sokha, boni tamo hai phunuk phira. Sangsad o borok bill pass khaiwi Assam ni minister no pura approval nawi borok Bhutan ni Pradhan Mantri ni soi nawi borok Rashtra Sangha o submit khaila ha. Rashtra Sangha song borok 26 January Core Committee boithok achogwi borok February 2 tarikh o borok already surveyor khaisni borok pathol rohorla ha. 9 tarikh 3ta somoyo borok Burma country o borok boithok achogwi borok permit barok kha tak Meghna River age Diginal twma hwnba bo age Maya Tola hwnwi bono khe Diginal. Sikha de? Tabok o je swmai twisa hinwi je tongmani, aro twisa omo khangrai twisa, hatwi twisa, phatok twisa, twi tongthai je twi phaimani bono hwno. Ni kok ya amo kuchuk sakani sristi khainani kok. O kuchuk sakani je sristi khainai bo. Nirokno Tripura hayung ha Mughal pathani bongso rok bai Musolman rok bai je seijagwi nini joto rajyo area nini Kakrasora Pansora nini Diginal hoite nini Chattogram joto Kumila district bai joto seinajak tongmani rok. Boni punorbar tei waisa mukto khaidi hi sorgoni raijak ani yago hai hai tei waisa Ishwar ani yaphai rojak tongo sorgo raijak bai. Nirokno tei waisa hai ha. Khanadi jottono chini age Treta jugni por paimani Dapor haphro Chandroma Devi puila je Prithibi saka je Bharat bhumi saka o bo rajukto khaimani poro Chandroma Dev ni bwsa Budh, Budh ni bwsa Purubaba, Purubaba ni bwsa Ayu, Ayu ni bwsa Nahus, Nahus ni bwsa Jojati, Jojati ni bwhwi Soromista bai Debjani, Soromista ni bupha bumung khe Biswaprabha Dottoraj, Debjani ni bupha bumung khe Dotto Guru Sukracharya Muni, Soromista ni bwsa khe no Durjo Onupuro, Debjani ni bwsa khe Jodu Torborso, o khorokba bwsala Jojati no borok no Bharat Samrajyo o alka alka khe bono rajyobar khomota rwi rwi pasta Bharat Samrajyo no borok rajyo adhikar bag rokha, ure Bharat Samrajyo adhikar kisa. Ole oro jaga Durjo Kingdom, Anuj Kingdom, tarpore Jodu Kingdom, pore pore oro jaga Puru bo hai khe ulai pasta rajyo no borok, ule omono Bharat Samrajyo borok part part khe omo khe chini pura omo tongmani age Tripura tongmani. Omo Bharat Samrajyo map ulai omo. Omo Bharat Samrajyo map o jaga o pas jona je bwsala no omo bagmani. O map 8 mas, 9 mas ni swkango press media chini Dayaka, boni uchcharon khe Dayaka. Bono borok bumung pharphikha Dhaka. Aste aste komo phaiphikha. Dhonyo Manikya. Bo jokhon o Tripura no pura puri capture khaiyani jokhon Mughal Pathan no jokhon kobjainani juddo khaini prayas khaiphuru kheno Dhonyo Manikya bo boni bwhwi Dhonyabati. Twimano thewi twi turowi, twi swbaiwi butharwi borokno Agartala kaman tank rok phung parwi manjak paibila aphuru binas ba aphuru sing juddo suru han, nono ta kaisa document phunuk phinai. Ani bag jang.